wake ko, Lola. Daddy, wake. Ano ba gawa ni Lola? Sleep si Lola? Daddy, wash. Ay, wash siya ng hands. Lola. Sleep si Lola? Daddy, wash. Daddy, wash. Daddy, Lola. Daddy, shower. Lola. Shower si Lola. Paano shower si Lola? Paano shower? Double. May kanya shower si Lola. Ang galing naman. Daddy, shower, Lola. Uy. Daddy. Oo. Daddy. Oo. Dede. Wash niya rin. Iwi. Daddy, wake. Lola. Okay. Daddy, wake. Lola. Okay. Wake, Lola. Wake, Lola. Wake, Lola. Oh, wake natin si Lola. Wake up. Hello, Lola. Wake up. Sleep pa si Lola. Ano sasabihin mo? Wake, Lola. Ano sabihin mo kay Lola? Wake up mo si Lola. Wake up mo si Lola. Wake up mo. Wash. Oh, wake up mo si Lola. Wake up mo si... Lola. Oh, wake up mo si Lola. Wake up mo. Lola. Eh?